Merhaba, ben Doktor Mustafa Kalkan. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz önümüz Ramazan. Ramazan'da hangi takviyeleri nasıl kullanabiliriz? Halihazırda kullandığınız takviyeleri ne zaman kullanabiliriz gibi sorulara bu videoda yanıt vermek istiyorum. Bundan 2 yıl önce bir video yayınlamıştım. Ramazan'da takviye kullanımı diye. O video hem biraz daha amatör hem biraz daha kapsam olarak dar bir videoydu. O nedenle 2 yıl sonra yeni bir video sizler için hazırlamak istedim. Gelin Ramazan'da hangi takviye nasıl kullanılır birlikte göz atalım. Aslında hem benim kitabımı okuyanlar hem de daha önceki videolarımı takip edenler bileceklerdir. Gerek Ramazan olsun gerek başka bir dönem olsun. Biliyorsunuz benim sürekli hayatımıza dahil etmemiz gereken takviyeler olarak gruplandırdığım takviyelere olan ihtiyaç Ramazan'da da devam etmekte. Bunlar neydi? Omega 3, magnezyum, DK2 vitaminleriydi. Omega 3'ler bizim için neden önemli? Daha önce zaten omega 3 hakkında her şey videosuna detaylı bir şekilde omega 3'lerin hayatımızdaki yerini anlatmıştım. Ancak Ramazan özelinde omega 3'lerin şöyle bir özelliği var. Yağlar bizim daha uzun süre tok kalmamızı sağlayan makro besinlerdir. Dolayısıyla zaten omega 3 normal zamanda da bence hayatınızda olması gereken bir takviye. Bunu Ramazan'da da sahurdan sonra hayatınıza dahil edebilirsiniz. Yine hem bağışıklığınızın güçlü olması için hem D vitamini düzeyinizin optimal seviyelerde korunması için de idame doz olarak DK2 damlayı da sahurdan sonra balık yağını alırken birlikte alabilirsiniz. Biliyorsunuz DK2 zaten yağda eriyen bir vitamin olduğu için yağlarla birlikte emilimi artıyordu. Bu onun emiliminin de daha fazla olmasını sağlayacaktır. D vitamininin optimal seviyesi nedir? Nasıl yükseltir ve yükselttikten sonra nasıl korunur? Bunu da D vitamini hakkında her şey videosunda detaylı bir şekilde zaten anlatmıştım. Onun yanında magnezyum da tabii Ramazan boyunca da hayatımızda olması gerekiyor. Magnezyum hem enerji üretiminde görevli. Dolayısıyla Ramazan boyunca meydana gelebilecek halsizlikten bizi koruyacaktır. Aynı zamanda vücutta 800'den fazla fonksiyonu var. Burada da özellikle enerji veren magnezyumları biliyorsunuz biz sabah kullanıyoruz. İşte magnezyum malat, magnezyum sitrat ve içerisinde diğer enerji verici bileşenler olan işte B12 vitamini içerebilir. İşte enerji üretiminde görevli adenozilkobalamin formu içerebilir. Yine B6 vitamininin aktif formu piridoksal 5 fosfat magnezyum takviyesinde kesinlikle olmalı diye daha önce söylemiştim. Böyle bir kombinasyon kullanıyorsanız bunu sahurdan sonra yatmadan önce içtiğiniz son suya karıştırarak tüketebilirsiniz. Bunun zaten vücuttan emilmesi ve etkisini göstermesi birkaç saat sonra olacaktır. Dolayısıyla siz gündüz uyandığınızda da magnezyumun enerji verici etkilerinden faydalanmış olursunuz. Ancak benim özellikle baş ağrısı, migren ve gece uykuyla ilgili problemlerim var diyorsanız burada beyne iyi oranda geçebilen magnezyum glisinat içeren magnezyumlar veya magnezyum L-treonat formu içeren magnezyum takviyelerinde gece yatmadan önce kullanabilirsiniz. Ramazan'da hayatınıza dahil edebilirsiniz. Onun yanında bir de hem günlük enerjiyi desteklemek adına hem de muhtemel gelişebilecek vitamin ve mineral eksikliklerinden korunmak adına emilimi yüksek vitamin ve mineral formlarını içeren ve günlük ihtiyacınız olan dozda bunları barındıran bir multivitamin takviyesini de Ramazan boyunca sahurda hayatınıza dahil edebilirsiniz. Bununla ilgili de daha önce multivitamin seçerken nelere dikkat edilmeli diye bir video yayınlamıştım. Tabii Ramazan'ın bir diğer boyutu da aslında biz istemsiz bir şekilde detoksifikasyon yapmış oluyoruz. Vücudu kendi haline bırakarak, uzun süre açlığa maruz bırakarak vücudun detoks yolaklarını aktif hale getirmiş oluyoruz. Ancak vücudun detoksifikasyon yollarında daha önce yayınladığım detoksifikasyon videosunda da anlattığım gibi hem karaciğerin aktif bir şekilde çalışabiliyor olması lazım, karaciğerin toksinleri safrayla birlikte bağırsağa akıtabiliyor olması lazım. Hem de bağırsağa akıttığımız bu toksinlerin geri emilmeden gayta ile birlikte dışarıya atılabiliyor olması lazım. Dolayısıyla kabız da olmamamız lazım. Detoksifikasyonun temel kuralı, birinci kuralı önce sağlıklı bir dışkılama alışkanlığı olmasıdır. Bu nedenle gerçek prebiyotik lifleri Ramazan'da hayatımıza dahil etmeliyiz ki başta kabızlık olmasın. Ondan sonra işte karaciğerdeki detoksifikasyon sistemlerini desteklemek için özellikle berberin veya deve dikeni ekstresi yani silibin içeren bir kombinasyon bu yolakları destekleyecektir. Safra ile birlikte bağırsağa akıtılan toksinlerin tekrar emilmesini engelleyen süper besinler ise neydi? Yine daha önce videomda anlatmıştım. Spirulina ve chlorella'ydı. Bunlar da yine detoksifikasyonun ayrılmaz önemli bir parçası. İşte bir aylık süreçte bunları hayatımıza dahil ettiğimizde gayet kolay bir şekilde detoksifikasyon yapmış oluruz. Yeme döneminde de bol bol sıvı tükettiğimizde detoksifikasyonu güzel bir şekilde desteklemiş oluruz. Üçüncü bahsetmek istediğim başlık ise sindirim. Ramazan'da özellikle iftarda bazen yemeği abartabiliyoruz. Dolayısıyla bu da yanında sindirim sorunlarını getirmekte. Rahat bir sindirimin temeli de daha önce yine
çektiğim videolarda anlatmıştım. Enzimlerin doğru bir şekilde çalışmasına dayanıyor. Enzimler doğru bir şekilde çalışacak ki besinleri sindirebilsinler. O nedenle özellikle midede sindirim problemi söz konusuysa, yani ben iftar yaptıktan sonra yediklerim mideme taş gibi oturuyor, gece yatağa girdiğimde bile hala yediklerim ağzıma geliyor diyorsanız midede sindirimde problem söz konusudur. Dolayısıyla burada mide enzimini destekleyen betain, pepsin gibi, malik asit gibi kombinasyonlar midede sindirimi rahatlatacaktır. Midede özellikle proteinlerin sindirimi gerçekleşir. Yine iftarda proteinden zengin besleniyorsanız da mide enzimini desteklemek faydalı olabilir. Ancak ben yedikten sonra bağırsağım davul gibi şişiyor. Bağırsağımda ciddi bir şekilde gaz şikayeti oluyor. Gaytamda sindirilmemiş besin artıkları görüyorum veya cıvık, yağlı dışkılama sorunum var diyorsanız bağırsakta sindirim tam anlamıyla gerçekleşmiyor olabilir. Burada da bağırsak enzimleri olan amilaz, lipaz, laktaz, proteaz, selülaz gibi bir kombinasyonu hayatınıza dahil ettiğinizde, yani iftarda ilk lokmayla birlikte kullandığınızda daha rahat bir sindirim gerçekleştirebilirsiniz. Bu da akşamınızı ve gecenizi daha rahat bir şekilde geçirmenize destek olacaktır. Dolayısıyla sindirim enzimleri de Ramazan'da aklınızda olması gereken takviyelerden bir tanesi. Son olarak da kullandığınız bazı ilaçlar veya takviyeleri ne zaman, nerede kullanabilirsiniz? Bundan biraz bahsedelim. Özellikle demir ilacı veya takviyesi kullanıyorsanız Ramazan boyunca bunu gece yatmadan önce konumlandırabilirsiniz. Çünkü besinlerle arasında en az 2 saat bırakmak gerekiyor. Dolayısıyla sahur yaptıktan hemen sonra uyuduğumuz için orada kullanmak emilimini etkileyebilir. Sahura uyanmanızla sahur yapmanız arasında uzun bir vakit kalıyorsa, yani hazırlık vesaireyle süreç uzuyorsa belki sahura uyandığınızda da kullanılabilir. Ancak burada en ideal yöntem gece yatmadan önce kullanmak olmalıdır. Yine tiroid ilacı kullanıyorsanız bunu gece sahura kalkınca kullanabilirsiniz. Onun yanında çinko gibi, selenyum gibi mineraller içeren bir takviye kullanıyorsanız da bütün minerallerde besinlerle arasında 2 saat bırakmayı öneriyorduk biliyorsunuz. Akşam yemekten 2 saat sonra bu takviyeleri de hayatınıza dahil edebilirsiniz. Evet, aslında Ramazan'da kullanacağımız takviyeleri 3 temel gruba ayırdım. 1. Her gün zaten Ramazan olmasa da kullanmamız gereken takviyeler Ramazan'da da devam etmeli. 2. Ramazan ve oruç tutmak vücudumuzun detoksifikasyonuna da hizmet eden bir ibadet. Dolayısıyla hazır oruç tutuyorken detoksifikasyon yolaklarını destekleyeceğimiz diğer takviyeleri de hayata dahil edebiliriz. 3 ve en önemli gruptan bir tanesi de rahat bir şekilde sindirim gerçekleştirebilmek için sindirim enzimlerinin hayata dahil edilebileceği. Hepinize şimdiden sağlıklı, huzurlu bir Ramazan ayı diliyorum ve ülkece ferah içerisinde bayrama ulaşmayı temenni ediyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.